Parlamentu Nasionál husu governu atu fasilita transporte ba eleitores ho kartaun eleitorál munisípiu hodi bá vota iha ida-idak nia munisípiu iha eleisaun parlamentár. Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, Deputada Lídia Norberta, hato'o informasaun ne'e sesta-feira semana ne'e, liga ho loron eleisaun parlamentár ne'ebé sei realiza iha loron 21 fulan Maiu ne'e, enkuantu eleitores barak iha Dili ho kartaun eleitorál husi munisípiu. Tanba ne'e, husu ba governu tenke kria kondisaun ba eleitores ne'ebé hela iha Dili hodi bá ezerse sira-nia direitu iha loron eleisaun. Akontese ona, ita rekoñese katak ita-nia alin balu, la'ós alin balu de'it. Ita-nia maluk barak ne'ebé mak hela iha Dili, às vezes hasoru difikuldade atu bá tuir eleisaun. I hanesan akontese beibeik ona, fim de dau, ikus liu mak ita eleisaun prezidensiál, governu fó tulun ba maluk timoroan sira ne'ebé mak hela iha Dili, hodi nune'e bele desloka ba ida nia moris-fatin, hodi bele halo eleisaun. Ho nune'e mak ami fiar, ami esperansa katak governu bele kria nafatin kondisaun atu nune'e lori sira ba iha munisípiu. Tanba alokasaun orsamentu ba iha preparasaun ba eleisaun nian ne'e, 2022 ne'e ita debate tiha ona, ita diskute tiha ona kona-ba orsamentu 2023. I ami espera katak alokasaun orsamentu ne'e bele kobre mós ba nesesidade. I daudaun ne'e partidu refere mak kandidata sira ne'e, mais ou menus iha governu rasik seidauk iha hanoin liu kona-ba programa ne'e, mais ou menus. Uluk além de partidu sira hanoin, tanba ne'e sira militantes, loos ka lae, governu mós halo. I ita espera katak ida-ne'e kontinua sira, i ha'u aproveita ba entrevista ida-ne'e, tanba plenária la iha ona, ho ita-boot sira-nia prezensa, atu bele sira, husu ba governu, se bele fó tulun mós ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak, mezmu ke la pertense ba partidu ida, maibé sira hanesan sidadaun, sira tenke ser fila duni ba sira-nia hela-fatin hodi vota, entaun favór ida fó tulun ba sira. Fó tulun ba sira, para sira la'o ba fila. Se lae, orsida ita ko'alia, mas ita hotu-hotu tenke koopera malu, agora sidadaun koopera ona, governu mós. Ami husu ho laran ruak para governu mós bele koopera ho sira, kria kondisaun sira bele fila. Karik iha liman ruma atu hato'o ba juventude sira para bele la'o ho viajen ida ne'ebé? Tenke ser la'o ho viajen karik kuidadu, la'o kuidadu. Motór tenke ser sapa matríkula, tenke ser haree kondisaun motór, loos ka lae. Haree mina, i depois, ita-boot sira-nia papél, joven nia papél ba era ukun-an importante tebetebes. Tanba ne'e maka ita-boot sira-nia votu ne'e importante tebetebes, atu bele determina dezenvolvimentu nasaun. Sein ita-boot sira-nia votu, nasaun, ita la hatene nasaun atu bá ne'ebé. Ita hotu-hotu nia kontribuisaun importante, liuliu ba alin juventude sira-nia kontribuisaun importante. Deputada husi bankada Fretilin ne'e mós husu ba joven sira ne'ebé halo viajen ba munisípiu atu la'o kuidadu an nafatin matan-moris neon na'in. Tanba joven sira iha papél rasik ba ukun-an ida-ne'e, sira-nia votus importante hodi determina partidu ne'ebé sira hakarak atu kaer ukun ba tinan 5 mai, hodi dezenvolve nasaun ne'e ho di'ak liután. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.